النوم في الكردية بشكل عام xew. النوم. Raketin jî dibe, razan jî dibe. الثلاثة يجوز الثلاثة. Xew, raketin, razan. بمعنى النوم. Xew giş bi kar tînin. كل يستخدم يدومها في روجافا وخاصة أهل عفرين في صياغة الفعل. Xew النوم. مثال: Xew kir, xew kir, نام نامت ناموا xew kirin ينام تنام xew dike xew dike ينام تنام ينامون xew dikin نم xew ke ناموا xew kin Wisa. Xewar شديد النوم. Xewn الحلم المنام الرؤيا. Xewkirî نائم نائمة. Wisa. Raketin أيضا معناه النوم وبالأخص عند أهل كوباني وقامشلو. Cem xelkê Kobanî û Qamişlo. مثال: نام نامت raket ناموا raketin تنام ينام radikeve ينامون radikevin نم rakev ناموا rakevin. Wisa. Raketî نائم نائمة. Razan أهل قامشلو بالأخص الآشيتية xelkê Qamişlo ev dibêjin bi taybetî yanî بالأخص الآشيتي. Raza نام نامت razan ناموا radizê radizê ينام تنام radizên ينامون razê نم razên ناموا razayî نائم نائمة. Gelek spas me bişopînin û ji bîr nekin me explore bikin. Kanala min ser YouTubeê heye Şêro Seyda û rûpela min jî ser Instagramê jî heye Şêro Seyda 88. Gelek spas.